Yayinasikange Safe Entertainment pa 0880 450 9926 ku WhatsApp pamenepo mwatipeza nambala khayo mwedi pa WhatsApp tatentonele filimu ipati 2 mwakosana za ndewu zosazitengera nkomwe mungokhala ndi chidwi ndi phunziro la filimu tiye nayona Olemekezeka. maleganiruyo kati akubweretsa chonongeko uphonyana ndi chionetsero chabwino iwe Ndikufunsa kuti ndiyankhula nani olemekezeka pa nkhani ya dzidzidzi zedi kaya inu. tatiye nazo tayankhula njanu linacho chimene ufuna unena chili chofunikirani Ndikonde kuyankhula na ndinu yolemekezeka mwachinsisi. uziyankhula mosamala tuye mawu akowo kumbukire kuti uli patsogolo pa kalongakazi wa kwansundwe kuno kwa iye isipangakhale chisisi china chilichonse Ine singachite zokhangala wakhumudwisaso akalongakaziwa iwo atabwereranso mosangalala pakati pathu. Ndinkhani chabe yophweka yokhudzana ndi nthaka yathu. Zawa apatsa mphishupishu akalongakaziwa kumasonkho asokoneza kuyionetserochi. ndizikhale momwemo tachokaso mjiranga tamatiye zinthu izi zikuyenera zikhale zofunikira kobaso santi wangu titayisa nthawi ayi ndino tanena kuti nchani chomwe mafuna unena kwa inecho apa Ameneyo si mwana wanu ayi. ndembwerera zanje soluka mbapazi kodi iwe Lunayo si munthu yemwe akunena ndi kuti iwe inetu ndikuchita yamakava ya 30 kodi ndikuonetsere kodi alibe chilema chomwe adabadwa nacho chicha kusana kwake ine ataonani. nasi zingakhale choncho ayi zinthu zimenezi zikoti zutanthauza chanizi Zimenezi zikuyankhula ulosi wakalekale omwe udalamulira pasanabweretu mfumu wa nsundweyo. Koma chifukwa chani kwangu uyang'ana inuyo kuopsani zedi kodi? ine ndayamba ndakumana kunchiwanda chimenechi ndikuyesera kudzilimbikitsa ndekha kuti mwina makadi ali maloto chabe oyipa ndidapanga lonjezo ndi icho kuti ufumu wa nsundo udzapita patsogolo ndipo nkuposa maufumu onse ndi zina zochuluka Ndipo munkusinthana chiwandacho chidafunsa miyoyo ya ana anu kodira. Ndino chimenecho nchifukwa chimene Luna adachotsedwa kwa inuyo ka. Tsopano ine pa mapeto pake ndazimvetsetsa zinthu zonsezi kuchokera monse muja. Yes. udalidi mtengo mwende kafunika olipira koma tsopano wewe mmotano wa
ndiuze kuti wadulosiwa unena kuti chani? Mulosiwa unena kuti nsembe yopereka magazi anthu kuyenera kuti zichitika ndithu. Mwazi okhetsedwa wachifumuwo udzadzutsa chinthu china chotchedwa kuti chakanika, chifukwa ndi chachikhalire chachikulu chomwe chidzatenga asilikali ake ndipo nkudzalanda dzikoli, ndipo chisokonezo chidzayambika. Ndi ana okhawo omwe ali nawo mulonjezo limenelo omwe angakwanitse kupha chirombo chimenecho, koma zikuyenera kuchitika kukhetsa mwaziko kusanayambike kumpikisanowo. Ndi nthawi yoti wina wake wadziwa chilungamo ka. Ndawi zonse ndinkadziwa kuti posachedwa kapena nthawi yake zidzafika kuzimenezi, komano sindaganizireko kuti zidzachitika mu njira imeneyi ayi. Ndiliti lomwe mwambo umene utadzachitike kodi? Ine sindiludziwa mfumu yanga, buku ili lisulufotokoza tsiku lomwe zinthu zimene zidzachitike. Zinthu zake zayambika kale. Opambana ndameniyo! Ngati zidaliza kuti lunapita ine umayenera kuchitapo kanthu panopa, koma ulendo uno muyenera ndikhulupirira. Ukhale odziwa iwe fiti, ine ndapanga kale kulakwitsa kuwiri mmoyo mwangamu iwe.
ndiso chionetsero choyambilira chakwa Nsundwe kuno chachitika. Tiyeni kupwandula kwa madzulo kuyambike. Ndibula kobededi babejera kuchifuwa chabwino te. Ndipo bawa ndikuonesa pomwe bagwirisa ntchito ichi. Ndakukota tiwe chimwene. Komano sikuno kutamve nditu kutidikira tife. Chisomo chibwe. Chani? Mvetserani kunkhani yakalekale achikonda awiri Lila ndi Machimani adafunsa wansembe Chisomo chibwe kuti awakwatiritse mwachinsisi. Koma Chisomo chibwe adagwa mchikondi ndi Lila ndipo adanyengerera Machimani kuti amuuze nina adziphekha kuti asonyeze chikondi chake. Lila adadzipha dekha ndipo Machimani adapenga ndi ululu ndipo ziwanda zidamudya nkumulowa nkumudzadzatu Chisomo chibwe ameneyi. Ndiyeno ziwandazi zidatchulidwa kuti Chisomo chibwe, ziwanda zomwe zimakhala mkuzunzika kwa munthu. Ino mumenyana nazo bwanji ziwandazi? Ndi chiwanda chokha chomwe chingathe kumenyana nchiwanda chinzake. Lila adasankha njira ya gahena kubwerera nkudzathana ndi Chisomo chibwe. Komano ndikankhani chabe kachikhandakhanda basi osazitengera. Kodi iweyo kadaganizira benkhani yomwe ija chana ija? Zinthu zingathe kusintha ka dziko lonse limasintha. Ndipo ine ndayambapo kuopa kuti usiku uliwonse ukhoza kukhala wathu wamaliza. Zinthu zimatha pokhapo ngati tofuna kuti zilelo. Kumene weso mandipasaya.
chomwe ine mukuyang'ana nacho sikinalembedwe nkomwe tayi mukuziwa zimenezo sichoncho kodi ine simatha kumvetsetsa nkomwe kuti inuyo munaganiza bwanji kuti muzapeza mayankho amavuto anu onse mu mbiri yachikalekale ngati imeneyi kodi iweyo ndiwe ndani iwe kodi ndine ndani ndifunso labwino limene mmayenera kudziwa kodi inuyo simmayenera kudziwa china chilichonse mwina mwakedi mwina mwake funso lofunikira kwambiri ndi chani kodi chomwe ine ndikudziwa chokhuza inuyo chabwino mwamwina ine ndikudziwa kuti inu mwakonzekera kuwauza afumu aja china chilichonse chokhuza ine mwamwina mwake inu ndikudziwa kuti mayi anga osauka aja atangomwalira ine mungasera panga ziganizo zomwe zidali zachidziwikire zokomera ndi zabwino ku ufumu umenewo ngapene mwina ine mwina mwake ndikudziwa chisisi chanu chozamitsitsa ndi chandima kwambiri mtumiki wina aliyense amene akuyenera kudusa kunoko amafunika kuti mwapadera avomerezedwe kaye ndi inuyo ndikudziwa ndendende chomwe akulu inuyo mukufuna ndikudziwa ndendende chomwe inuyo timakhala nacho chidwi kwambiri inuyo mungoganizira usiku ukoma wazirakolako ndi mwana mkazi wa mfumu osakayika ndikutanthauza kuti ine ndikudziwa kuti inu mwakhalako ndi nthawi yabwino ndi mtumiki wina aliyense kunoko komano ndilole ndikufunseni china chake ndilitiro lomaliza munaonako thupi linalakira ngati ilili kodi ufuna chanu chokera kwa ine kodi kapena iweyo undipha ineyo No. komano ndili ndi mantha mkulu yachita kachinyo nditsatire tsogolo kawirikawiri limatitengera ku misewu yomwe isale yodziwika kwa ifeyo ndi munthu mmodzi yekha mu dziko yemwe angathe kutsatira dziko lina lake lomwe kwa nthawi yayitali lakhala likudikirira mayankho ena ake munthu ameneyoyo ndi iweyo kachinyo ndipo kufika kwawo kuno kwa msundwe ndi chizindikiro chabe chakuti wina aliyense sangachikane chabe pasazakhale munthu odziwa zakuchoka kwakwa
achina Skange Safe Entertainment pa 088 450 9926 mukatero Skange Safe Entertainment ku WhatsApp mwatipeza inu anzanu akugula izi anzanu akuzipeza poyambirira osati zomapeza filimu patatha wiki inu tiyankhuleni tikusamalani.